silaw tayo, agyaman tay ti Diyos ako. Magangtan dagiti silaw. Nakatagdaw. Agragsak kayo, da kayo apan nakabalinti langit. Agragsak kayo, da kayo akoro dagiti angheles. Agrago kayo, da kay amin na parswa. Itilik mo ti trono ti Diyos tayo, nagungaren ni Kristo nga ari tayo. Ti trumpeta ti panakay salakan, alla pagunyenyo. Agragsak ka o daga, gapu kadagiti naslag adayag mo. Ta maparanyag ka babaen ti rimat ti gloria ti Apo tayo. Nagbalay giket na nga baken ni Kristo, nga Apo tayo. Mapaksyat ti sipnget, ket agnanayonen amayadayo. Agragsak ka o Santa Ina nga Iglesia, agrago ka gapu iti sadyang. Tanaranyagan na ka ni Kristo asilaw, mapnumet kumatirag uday ito'y asimbaan. Ket yaweng na tinarambak akanta ti sangalubungan, kakabsat ko amay raman met aranyagan daytoy na santuan asilaw. Tulungan da kadi nga agdawa ti kaasi ti Dios, tapnunupay awan kay karya nga agserbi ken kuana. Ipaay na kuma ang makapudnoak nga ikanta, dagiti panakaydaydayaw na ti Paskwa ti panagungar. Ti Apo ti adda kumakada kayo, kasta itag ayo dagiti puspusuyo, At dadan na si tatagay ti Apo. agyaman tayo ti Apo a Diyos tayo. May kariket rumbeng, Pudno unay may kariket rumbeng, ngay ti amin na pasnek ti puso, nakemken ti mek. Ibunanag na tayo, ti di makita, ken manakabalin a Diyos Ama. Ken ni Apo Jesu Kristo, abugpugtong nga anak na, tani Kristo, sinugbot na tayo, babaen ti darana. Isut ng sindi kada tayo, anang bayad ti utang ni Adan, ti agnanayon nga Ama. Ket pinunas na tay, dokumento ti utang tayo, isuda daytoy dagiti na santuan, aramrambak ti Paskwa. Apan nakapapatay, ti pudno a kordero, at idara na, pasantwen na dagiti balbalay, dagiti Kristiyanos. Daytoy daydi rabi, apan ang irwar mo, manipod ti daga ti Ehipto, kadagiti amami nga anak ni Israel. Ket pinagbalasi mo ida, ti taaw analabaga, Apulos, adi nabasa dagiti saksakada. Daytoy daydi rabi, anang pukaw ti sipnget ti basol, babaen daydi sinanadigi nga apoy. Daytoy daydi rabi,
nga ti sangalubungan, dagiti mamati ken Kristo, may adayuda kadagiti kinadakes ti lubong. Ken ti sipnget ti basol, ket may subliday ti sidong ti grasya. Ket mairanod da ti kinasanto, daytoy isuday di rabii ani Kristo. Kalpasan ti panagpuksat na, kadagiti kawar ti patay. Rimwar asibabalay iti tanem. Taawan kuma, ipagmamaayan na, anay anak kami, no saan nga imay, tinangisalakan kada kami. Anya ketin, anagsudi, ti kaasim ti tao. Anya ket din, nga aglaplapusanan, iti ayat mo. Asika, tapno subuten na kami at agabo, inyawat mo amay sakripisyo ti anak mo. Pudno gayam, anaskenday di basol ni Adan, anapunas gaputi papatay ni Kristo. O nagasat a panaglapsing, nakagunod tinggetan o, anang isalakan. Rabi, iapud no unay anagasat, iti sulaeng ti may kari, anakaammo iti tiyempo ken oras, at panagungar ni Kristo kadagiti natay. Daytoy ti rabii, anakay gapwan na anay surat, ket ti rabii, agranyag to akas aldaw. Ket ti rabii, isunto ti mangsilaw kanya, kadagiti panagragragsak ko. Ket ti kinasanto, ayeg daytoy arabi, paksyaten na ti kinadakes, punasen na ti mulit, isubli na ti kinasingpet, ket ragsak kadagiti agladladingi, parmeken na iti kinatangsit, pukawen na ti gurang-gura, ken yeg na ti kapya. Ngarod kas panagyaman mi ti daytoy arabi, o nasantuan nga Ama, awatem kumadaytoy, a panagbihilya, a panagdaydayaw ti nasantuan nga iglesia. Babaen kadagiti ministro na, ket iruknoy na ken ka, daytoy ali da kandela, anagtaod ti aramid dagiti uyukan. Amumin at ibunan nagdaytoy, alid asinan adigi, apas geden tinarayray nga apoy, tapno may daydayaw ti Dios, ket no pay daytoy nga apoy, segged na dagiti dadduma a kandela, saan na amaksayan ti ranyag na. Mataraunan ngamin ti malunlunag nga alid, nga inaramid dagiti uyukan. O rabi ipud no unay, anainggasatan, a panagkalay sa ti langit ken daga, o Dios ken ti tao. Dawaten mi ngarud ken kapo, tadaytoy a kandela, ana bendisyonan, pagdaydayaw mi tinagan mo. Ipaay mo tapaksaten na ti kinasipnget, daytoy arabii,
ket iruk tuloy-tuloy na kumati agranyag, adiket maksayan tirangrang na. Awatem kadakas na banglo, ken makaayayo daton, ket makipagranyag kumakadagiti silaw ana ilangitan. Sapay kuma, tatibagak adipulos lumnek, masarakan na lata ag umilgil aya. Dahito'y abagak isu ni Kristo nga anak mo, anaggapu ka dagiti natay, ketranyagan na asilalanay, ti sangalubungan, isu nga agbyag kenagari ti agnanayon nga awan tinggana. Amen. Maidep dagiti kandela. Agtugaw tayo, tentay dumngeg kadagiti may basa. Ti may basa na adaw iti libro ti Henesis. Idi parsuaen ti Diyos ti lubong, gusu-gusu kenawan ornos ti amin. Nakumutan iti napuskol a sipnget, tinadawel a taaw anang lapunos iti amin. Ket ti panakabalid ti Diyos, agargaraw iti rabaw ti danum. Imbilin ti Diyos, mapaadda ti lawag, ket napaadda ti lawag. Naayayo ti Diyos, iti nakita na. Pinaglasin na ti lawag, ken ti sipnget. Pinanaganan na ti lawag, iti aldaw. Kiti sipnget, rabii. Limabas ti rabii, ket demteng ti bigat. Daytoy ti umuna nga aldaw. Kalpasan na, imbilin ti Diyos, mapaadda ti tangatang, amamaglasin iti danum, tapno agyan iti dua a lugar. Ket naaramid akasta. Nangaramid nga ro ti Diyos, iti tangatang, amamaglasin iti danum, nga adda iti baba ti tangatang, ken ti adda iti ngatwen na. Pinanaganan na ti tangatang iti langit. Limabas ti rabii, ket demteng ti bigat. Daytoy ti maikadwa nga aldaw. Kalpasan na, inbilin ti Diyos, mapagtitipon iti maymaysa disu ti danum, nga adda iti baba ti tangatang, tapno agparang ti daga. Ket naaramid akasta. Pinanaganan na tinamaga adisu iti daga. Pinanaganan na ti danum, anaurnong iti baybay. Naiayo ti Diyos iti nakita na. Imbilin ti Diyos, pataudin ti daga dagiti amin akita ti mula, amangted iti bukel, ken dagiti amin akita ti kayo, nga agbunga. Ket naaramid akasta. Pinataod nga rod ti daga dagiti amin akita ti mula, amangted iti bukel, ken dagiti amin akita ti kayo, nga agbunga. Naiayo ti Diyos iti nakita na. Limabas ti rabii, ket demteng ti bigat. Daytoy ti maikatlo nga aldaw. Imbilin ti Diyos, agparang dagiti silaw iti tangatang, tapno paglasinan na ti aldaw ken ti rabii. Ken tapno ipakita da, iti pagrugyan dagiti aldaw. Tawen ken nasagraduan a piyesta. Agpaidanto a silaw iti tangatang, tapno lawaganda ti daga, ket naaramid akasta. Inaramid nga rod ti Diyos dagiti dua a dadakkel a silaw, ti init nga agranyag iti aldaw, ken ti bulan nga agranyag iti rabii. Inaramid na pay dagiti bituen.
Hinkabil na dagiti silaw iti tangatang, amang lawag iti daga. Mangranyag iti aldaw, ken rabii. Ken mamaglasin iti lawag, ken sipnget. Naiayo ti Diyos, iti nakita na. Limabas ti rabii, ket demteng ti bigat. Daytoy ti may kapat nga aldaw. Imbilin ti Diyos, mapno ti danom iti adu akita ti sibibiyag kaparswa, ket mapno ti tangatang kadagiti tumatayab. Pinarswa nga rod ti Diyos dagiti dadakkel a parswa iti taaw, ken ti amin nakita ti parswa nga agnaed iti danom ken ti amin nakita ti tumatayab. Naayayo ti Diyos iti nakita na. Benendisyonan na ti amin ida, ket imbagana kadagiti parswa nga agnaed iti danom nga umaduda, ket punwenda ti taaw. Binilin namet dagiti tumatayab nga umaduda. Limabas ti rabii, ket dimteng ti bigat. Daytoy ti may kalima nga aldaw. Imbilin ti Diyos, patauden ti daga ti amin nakita ti animal. Naamo ken naatap, dadakkel ken babasit. Ket naaramid akasta, inaramid nga rod, amin ida ti Diyos. Naayayo ti Diyos, iti nakita na. Kalpasan na, kinuna ti Diyos, ita, aramiden tayo ti tao. Umasping danto kada tayo, ket kalanglanga tayo ida. Iturayan danto dagiti ikan, dagiti tumatayab, ken amin nga animal nga naamo ken naatap, dadakkel ken babasit. Iti kasta, pinarswa ti Diyos ti tao. Pinarswa na ti tao kalanglangana. Pinarswa na ida alalaki ken babae. Benendisyonan na ida ako nana. Aganak kayo iti adu, tapno agnaedto dagiti kapututan yu, iti amin na paset ti daga, ket iturayan danto ti daga. Dutukan kayo amang ituray kadagiti ikan, dagiti tumatayab, ken dagiti amin nga atap nga animal. Ited kunto at taraunyo dagiti amin nakita ti bukel, ken amin abunga ti kayo. Ngem ited ko kadagiti amin nga atap nga animal, ken amin at tumatayab dagiti ruruot, ken mulmula, nga adda bulong na, akas taraunda. Ket naaramid akasta. Kinita ti Diyos dagiti amin nga inaramid na, ket naayayo iti kasta unay. Limabas ti rabii, ket demteng ti bigat, daytoy iti may kanem nga aldaw. Naaramid nga rod ti entero alubong, iti may kapito nga aldaw. Linipas ti Diyos ti amin nga aramid na, ket nagsardeng a nagparswa. Isao ti Apo. Apo, no ikami ida ti anges makaungar da, baro abiyag ti ited mo ti daga. Apo, may kami dahil anges, baro abiyag iti mo. O kararwak, idaydayaw mo ti Apo. O Apo a Diyos ko, naindaklan ka unay. Nakawesan ka ti dayaw ken tanuk, nabungon ka iti lawag. Apo, may kami dahil anges, baro abiyag iti mo. Insaad mo a naimbag ti pundasyon ti daga, ket pulos adinto a magungun. Inyaplag mo ken kuana ti mangliweng-liweng a taaw ti panakakagayna, ket nalipos dagiti bantay. Apo, hindi ka kapag-anges, baro abiyag iti mo.
Pinagayos mo dagiti ubbog kadagiti tanap, ket nagayos ti danumda iti baet dagiti turod. Agumok dagiti tumatayab kadagiti kayo iti igid ti waig, ket agkankantada kadagiti sanga. Manipod langit, iyeg mo ti tudo kadagiti bantay, ket mapno ti daga iti bendisyon mo. Pagtubwem dagiti ruot nga agpaay kadagiti animal, kastamet dagiti mula nga agserbi ti tao, tapno mapataod da dagiti taraon iti daga. O Apo, saan ang mabilang dagiti aramid mo? Pinarunway mo amin babaen ti sirib mo. Napno ti daga kadagiti pinarswam. O kararwak, idaydayaw mo ti Apo. Tumakder tayo. Man nakabalin gatag nanayon na Diyos, nakakaskas daw kay di panangurnos mo kadagiti amin na pinarswam. Ipay mo kadin, tamabigbig mi at ipan nakasubbot mi babaen di pan nakaisakripisyo ni Kristo a Kordero ti Paskwa. Dakdakkel ngem day di panang parswam ti lobo. Gapu ken Kristo nga pumi. Amen. Agtugaw tayo. Ti may basa na adaw iti libro ti Genesis. Sinuot ti Diyos ni Abraham, kinunana, Abraham, anya Apo, insumbat ni Abraham. Kinuna ti Diyos, alaem ni Isaac, akakaisuna ken dongdongwem nga anak, ket ingka ijay Moria. Iti bantay nga ipakitak to kengka, idatag munto kanyak ni Isaac akas daton amapuuran. Kabigatan na, nasapa abimango ni Abraham, ket insagana na ti asnona, nang balsig iti kayo, apang puur na iti daton. Kalpasan na, innala na ni Isaac, ket ti duwa nga adipen na, ket napanda iti diso nga imbaga ti Apo. Iti may katlo nga aldaw, nakita ni Abraham iti adayot, tinasao adiso. Iti kasta, kinunana kadagiti adipen na. Agbati kayo ditoy agraman dagiti asno. In kami agdaydayaw ken Isaac sajay. Agsublikam tumet laeng. Impabaklay ni Abraham ken Isaac ti kayo ang mausar iti daton ang mapuuran. Innala na ti buneng ken debeggang apagaron. Idi magmagnada kinunan ni Isaac, Tatang, anya anak ko, insumbat ni Abraham. Sinaludsod ni Isaac, makitak nga adabeggang ken pagaron ken kayo, ngem ayan na nga iti maidaton nga urbon a karnero. Mangtedto ti Diyos anak ko, insumbat ni Abraham. Nagtuloy anag na dagiti agama. Idi domtengda iti disso nga imbaga ti Diyos ken kuana. Nang bangon sadyay ni Abraham ti maysa nga altar. Inururnos na dagiti kayo iti rabaw ti altar. Renepet na ni Isaac nga anak na, sana imparabaw ka dagiti kayo. Innala ni Abraham ti buneng, tapno patayan na ti ubing, ngem nagpukaw ti anghel ti Apo manipod langit. Abraham, Abraham, kinunana. Anya Apo, insumbat ni Abraham. Di mo sagiden wenno ranggasan ti ubing, kinuna ti anghel. Makita kon ngagboteng ka iti Diyos. Tadi ka nagkedked amang ted ti kengkwa na ti kakaisuna nga anak mo. Inwaras ni Abraham ti panagkita na. Nakita na ti maysa kalakyan a karnero, ay naisala ti Sara na iti basit a narukbos a kayo.
Napan na inala ti karnero ket indatag na adaton ang mapuuran asukat ti anak na. Pinanagana ni Abraham dayta disso iti ti apo ti mangted. Agpapan ita kun kunapay laeng dagiti tattao iti bantay ti apo adda maited. Nagsaumanen ti anghel ti apo manipod langit. Ti apo ti agsasao. Isa patak itinagan ko, abendisyon ng kanto itinawadwad, iti naramid mo daytoy. Ket di ka nagkedked amang ted kanyak, iti kakaisuna nga anak mo. Ikarik nga padwekto dagiti kapututam, akas iti kaado dagiti bituen sa dilangit, wenno dagiti darat iti igid ti baybay. Parmekento dagiti kapututam, dagiti kabusorda. Dawaten to kanyak dagiti amin a nasyon iti lubong, a bendisyonak ida, akas iti panang bendisyon ko, kadagiti kapututam. Aramidek to daytoy, gapo iti panagtulnog mo, iti bilin ko. Ti sao ti apo. Salakniban na ko Diyos, tas ika ti pagtamang. Sa lakliban na ko Diyos, tas ikati pagkamang. Si kalaeng o apo, tada kanya. Katited mo amin akasapulak. Adda ti biyag ko kadagita imam, kanayon asilalagipak iti apo. Asideg kanya ket awan pakaan anwa. Sa lakliban na ko Diyos, tas ikati pagkamang. Iti kasta, napnuanak iti raguken ragsak. Ket kanayon anatalged tirikna. Gapu ta di mo itulok ang mapanak iti lubong adagiti natay, di mo met ipalubos nga agrupsa tinatulnog nga adipen mo. Sa lakliban na ko Diyos, tas ikati pagkamang. Isurong kanyak ti dalan nga agturong ti biyag. Ti kaadam kanyak punon nak ti ragsak. Sa lakliban na ko Diyos, tas ikati pagkamang. Tumakder tayo. O Diyos nga madagiti amin na mamatikan ka, tinongpal mo ti karimidiken ni Abraham, apagbalinem nga madagiti amin na pagilian, paadwem kad ti bilang dagiti anak ti Ilya pinilim kadagiti amin na disso ti lobong, babaen ti misteryo ti panagtotoo, ipapatay ken panagungar ti anak mo, ipay mo kadi amapudnuan mi ti umannugot iti panagayab mo kada kami, nga agbiag iti sidong ti grasyam, gapu ken Kristo nga pumi. Amen. Ang tugaw tayo. Ti maibasa na adaw iti libro ti Exodo. Kinuna ti Apo ken ni Moises. Apay nga awagan nak. Bilinem dagiti Israelita nga ituloy dati magna. Ingatom ti sarukod mo, ket ilayat mo iti baybay tapno agbingay. Iti kasta, mabalin dagiti Israelita ti magna iti namaga adaga. Patangkenek iti kasta unay ti puso dagiti Ehipsyo tapno kamaten da ida. Maidaydaya waktu iti panang parmekko iti ari, iti armada, kadagiti luganda ken dagiti nagkabalyo a soldado na. Maamuan to dagiti Ehipsyo asyak ti Apo inton maparmekko ida. Imalis ti anghel ti Dios a magmagna iti sangwanan dagiti Israelita, ket napan iti likod na. Imalis met ti munmon nga ulep nga da iti sangwanan da, ket napan iti likodan da. Nagyan iti nagbaetan ti armada dagiti Ehipsyo ken dagiti Israelita. Gapo iti ulep, nasipnget tiyan dagiti Ehipsyo ngem nalawag tiyan dagiti Israelita. Nagpatpatnag asaan na nakapagdinasideg dagiti dua nga armada. Inlayet ti Moises ti ima iti baybay.
Pinagbiningay ni Apo, ti baybay, babaen tinapigsa nga angin ang naggapu iti daya. Nagpatpatnag anagang angin, ken pinamagana iti baybay. Nagbingay ti danum, ket naglasat dagiti Israelita, iti namaga alansad iti baybay. Nagbalin apader dagiti danum, ti agsinumbangir. Kinamat dagiti Ehipsyo, ken dagiti amin a kabalyo ti ari. Dagiti lugan, ken dagiti nagkabalyo a soldado na. Sinurot da ida iti baybay. Idi agbanawag, manipod ti munmun nga apoy ken ulep, tinawagan da ti Apo, ti armada dagiti Ehipsyo, ken pinagkaribusona ida. Tiningalan na ti pilid, dagiti lugan na, ket narigat ti panaggunay da. Kinuna dagiti Ehipsyo. Panawan tayon dagiti Israelita, dati Apo ti makiginginubat kada tayo, saan nga isuda. Ilayat mo ta imam iti baybay, tapno agsubli ti danum. Ket malapunos to dagiti Ehipsyo, dagiti lugan da, ken dagiti nagkabalyo a soldado na. Kinuna ti Apo ken ni Moises. Ilayat nga rod di Moises ti ima na iti baybay, ket idi aglawag, nagsubli ti danom iti sigod ayan na. Dagiti Ehipsyo nga agpangpanggep at tumalyaw, nasabat da ti danom ket linemes ida ti Apo iti baybay. Linapunos ti nagsubli a danom dagiti lugan, dagiti nagkabalyo ken amin nga armada ti ari asimurot kadagi Israelita iti baybay. Awan ti uray maysa kadakwada a nakalasat. Ngem na magaadaga tinagnaan dagiti Israelita. Tanagbalin apader dagiti danom iti nagsinumbangir. Iti dayta nga aldaw, insalakan ti Apo dagiti Israelita kadagiti Ehipsyo. Nakita dagiti Israelita, dagiti naiwalang abangkay dagiti Ehipsyo iti igid ti baybay. Nagbuteng dagiti tattao, iti Apo, idi nakita da adakkel, apan nakabalin nga inaramid da kadagiti Ehipsyo. Nagtalek da iti Apo. Nagtalek da met ken ni Moises nga adipen na. Kalpasan na, kinanta ni Moises dagiti Israelita, daytoy a kanta kas pamadayaw iti Apo. Kantaak ti Apo, agsipud ta nagbalaygi a sidadayag. Inlemes na iti baybay, dagiti kabalyo, ken dagiti nagsakay. Ti sao ti Apo. Kantaan tayo ti Apo, agsipod na nagbalaygi asidadayag. Kantaan tayo ti Apo, agsipod na nagbalaygi asidadayag. Kantaak ti Apo, agsipod na nagbalaygi asidadayag. Inlemes na ti baybay, dagiti kabalyo, ken dagiti nagsakay. Ti Apo, ti mangted pigsa, ken panakabalin ko, iso ti nang isalakan kanyak. Iso ti Diyos ko, ket idaydayo ko, iso ti Diyos ti amak, ket itanok ko. Kantaan tayo ti Apo, agsipod na nagbalaygi asidadayag. Man nakaygubat ti Apo, Apo tinagan na, intapwak na ti baybay dagiti lugan ken armada ti ari ti Ehipto. Nalmes dagiti kay kalaingan nga opisyales na iti nagbalabaga a baybay. Kantaan tayo ti Apo, agsipod na nagbalaygi asidadayag. Linemes na ida iti adalan a baybay, kas dalabato anay alimned ti lansad. Napigsa ken manakabalin ti makanawan nga imam o Apo, pinarmek na ti kabusor. Kantaan tayo ti Apo, agsipod na nagbalaygi asidadayag. Ipan mo ida ti bantay mo, ket ipastek mo ida sa tiyay, iti lugar, Apo a pinilim a pagtaingan, iti templo ay impatakder mo, agari ti Apo iti agnanayon nga awan inggana. Kantaan tayo ti Apo, agsipod na nagbalaygi asidadayag. Tumakder tayo. O Diyos, oray ti agdama mabigbig mi, dagiti nakakaskas daaw a milagrom idi ugma,
Tababaan ti manakanawan nga imam, insalakan mo ti Israel manipod ti panangidadanes ni Paraon, ket ita, ipaay mo ti pannakaisalakan kadagiti tattaom, babaan ti danom mamangted ti baro abiyag ti pannakayanak, ipaay mo kadi, tatisa nga lubungan, agbalin nga anak ni Abraham, ket magipagtawid day ti ili nga Israel. Gapo ken Kristo nga pumi. Tugaw tayo. Ti maibasa na daw iti libro ni Propeta Isayas. Kunati Apo, kaslan tumaysa nga asawa ti panakilangen ken ka tinamaruswa. Apo, manakawalin amin tinagan na. Isalakan na kanto tinasantuan na Diyos ti Israel. Isu ti agturay iti entero alubong. Israel, mayari ka iti nabiit pay nga asawa. Nabaybayan ka, ket napalalo ti ladingit mo. Ngem ayaban na ka manen ti Apo, ket kunana. Iti pagkanito binaybayan ka. Iti nasged nga ayat ko, isubli ka iti arpad ko. Iti apagdarikmat, simged ti pungtut ko, ket binaybayan ka. Ngem ipakitak to ken ka, ti agnanayon nga ayat ko. Kastoy, ti kunati Apo, amang isalakan ken ka. Iti tiyempo ni Noe, inkarik ajakton layusen ti daga. Ita, ikarik asaan kanton akapungtut. Di kanton ungtan wenno dusaen. Mabalin amarga ay dagiti turod ken bantay. Ngam dinto agpatingga ti panagayat ko ken ka. Salimet matakto ti agnanayon, titulag ko iti panakikapya. Kastoy ti sao ti Apo amang ipatpateg ken ka. O Jerusalem, syudad anakay ay, ken agsagsagaba, awan ti mangliwliwa ken ka. Agkakapatega batu ti pagtaramaan kunto iti pundasyon mo. Rubi ti aramatek to apagbangon kadagiti torrem. Aramatek to dagiti batbato nga agranyag akas apoy, apagtarimaan kadagiti ruangan mo. Alahas to ti aramatek apagbangon kadagiti bakod mo. Siyak to ti mangisuro kadagiti tattaong. Paraburak to ida itirang ay ken kapya. Hustisya ken kanalinteg ti pagdaudan to ti panakabalin mo. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Idaydayaw ka o Apo, gaputa insalakan na. Idaydayaw ka o Apo, gaputa insalakan na. Idaydayaw ka o Apo, gaputa insalakan na. Ket di mo impalubos adagiti kabusor ko pagang angawandak. Itilubong dagiti natay inaunnak. Na ikuyugak kadagiti agpababa, iti mangliweng-liweng nga abot. Nupay kasta pinagbiag na. Idaydayaw ka o Apo, gaputa insalakan na. Ikan tayo ti pagdaydayaw iti Apo. Dakay ang mapagtalkan at tattao na. Lagi penyo dagiti inaramid tinasantuan. Ket agyaman kayo kengkuana. Apagdarikmat laeng ti pungtot na. Ngem ti kinaimbag na aginggat at dabyag. Mabalin nga iti rabii at dasangsangit. Ngem iti bigat ragsak ti sumukat. Idaydayaw ka o Apo, gaputa insalakan na. Denggen nak o Apo, ket kasyan nak. O Apo, tulungan nak. Pinagbalin mo arag-o ti dungaw ko. Sika o Apo ti Diyos ko. Agnanayon asika ti pagyamanak. Idaydayaw ka o Apo, gaputa insalakan na. Tumakberde. Man nakabalin ka nagnanayon na Diyos, ti pakaidaydayawan tanagan mo, artapan ti karim iti panangpaadum ti bilang dagiti anak ti Ilya pinilim mi diugma, gapo ti pamati ni Abraham. Ipaay mo kadita mabigbig ti iglesyam, ti ad-adda pan nakatungpal day dininamnama dagiti sa santos ti Israel. Gapo ken Kristo nga pumi.
Amen. Ti may basa na adaw ti libro ni Propeta Isaias. Kunati Apo, umay kayo da kayo amin mawaw at to'y tinanong. Umay kayo da kayo ngawan kwartana. Gumatang kayo iti taraon ket mangan kayo. Umay kayo gumatang iti arak ken gatas. Awan ti masapol abayadan niyo. Apay agastuan niyo ti sweldo yo. Ket kaskas di amabisin kayo. Dengganda ket aramidan niyo ti baga. Ket agpennek kayo kadagiti kasayatan at araon. Ipangagda kita, da kayo tattao, ket umay kayo kanya. Umay kayo kanya, ket madan kayto iti biyag. Makitulagak kada kayo iti agnanayo na tulag, ket itadkunto kada kayo dagiti bendisyon. Ngayon karik ken ni David. Pinagbalin ko a Pangulo ken nagturay kadagiti amin na nasyon. Inaramat ko ang mga ipakita kadakwada ti kinatanok ko. Ayaban to dagiti gangganeet a nasyon. Dida ka idi amam mo. Ngamita, si papardas dango may tumipon ken ka. Siya nga Apo a Diyos mo, dinasantuan a Diyos ti Israel, ti mga ramid to kadagitoy. Ket itkan kanto ti dayaw ken dayan. Biro ken ti Apo, ket agkararag kayo ken kuana. Itat asidegpay. Masapol nga sardeng dagiti managdakdakis, tiwagas ti panagbiagda. Ket baliwan da ti pampanunot da, agsublida kumati Apo a Diyos. Iso man ang asi ken madadaan ang mamakawan. Ti panunot ko sa anakas ti panunot yo, ket ti aramid ko sa anakas kadagiti aramid yo. Kas ti kangato ti langit ngem ti daga, kas tamet ti kangato ti aramid ko ngem ti aramid yo. Nangat-ngatong met ti panunot ko ngem ti panunot yo. Mayarig ti saok ti tudo ken niebe, ngagtinag manipod langit, ket si buganda ti daga. Pagtubenda dagiti mula, mangted da ti bukel abin iken daraon. Kastan tumet dagiti sao nga ibalikas ko. Aramidan danto nga aramiden dagiti plano. Tungpalen danto dagiti amin anang ibaw na. Ti sao ti Apo. Agragsak ti mawaw itinalamis adanum nga inumen na. Kastamet dagiti tattao ti Dios no isalakan na ida. Agragsak. Ti Dios ti mangisalakan kanyak. Agtalekak ken kuana ket awan pagbutngak. Ti Apo ti mangted ti bileg ken pigsak. Wen iso ti mangisalakan kanyak. Agragsak ti mawaw itinalamiis adanom nga inumen na. Kastamet dagiti tattao ti Dios no isalakan na ida. Agragsak ti mawaw tinalami sa danong ngay numenda. Kastamet dagiti tattao ti Diyos no isalakan na ida. Agyaman kayo iti Apo, agpatulong kayo ken kuana. Ibagayo kadagiti amin a nasyon ti inaramid na. Ipakaamuyo kadakwada ti kinatanok na. Agragsak ti mawaw tinalami sa danong ngay numenda. Kastamet dagiti tattao ti Diyos no isalakan na ida. Kantaan nyo ti Apo, gapu kadagiti na indaklan nga inaramid na. Iti intero alubong, ipadamag yo iti kasta. Agpukkaw ken agkanta kuma, dagiti amin nga agnaed ti Sion. Na indaklan ti nasantuan a Diyos ti Israel, ket nakipagnaed kadagiti tattao na. Agragsak ti mawaw tinalami sa danong ngay numenda. Kastamet dagiti tattao ti Diyos no isalakan na ida. Tumakder kayo. Man nakabalin amin ken nagnanayon na Dios, si kalaeng tinamnam at isang alubungan, babaen ti panangas kasaba dagiti propetas, impakaammom dagiti misteryo aramrambakan mi tarabi.
Denggam ti tarigagay mingag sarbikan ka, kat babaen ti palting ti grasyam, dumuras ti panagsingpet mi, gapu ken Kristo nga mi. Ti may basa na adaw, ti libro ni Propeta Baruk. Israel, denggem dagiti bilin amang ted iti biag. Dumngeg ka, tapno agbalin ka amasirib. Israel, apay nga da kay ti daga dagiti kabusor mo. Apay alimakay ka iti sabali pagilian. Narugit ka akas kadagiti natay. Ngem apay, gapu ta binaybayam ti ubog ti kinasirib. No nagnakalaeng ti dalan ti Dios, awan dua-dua ngagnaed ka natalna iti agnanayon. Sa pulem ti pagtaudan ti panakaawat, pigsa ken sirmata, tapno amum ti pakasarakan, iti atidug ken anay a panagbiag. Silaw amang ibagnos ken kapya. Ada ka din nakatakwat iti taeng ni kinasirib, wenno nakastrek, iti sarusar na, awan pay. Tilaeng Diyos ti makamu iti kinasirib, ket ammuna iti amin, nasarakan na, babaen ti panakaawat na, isu tinangipasdek iti daga iti agnanayon. Ngem nangikabil ditoy iti amin akita ti animal. Nagbilin ket ti maud ti silaw, imbaon na, ket agpigerger a nagtungpal. Inayaban na dagiti bitwen, ket dagos asimong batda. Napan ti tunggal may sa iti lugar da, ket siraragsak da a nagrimat-rimat, iti imatang tinang paraswa kadakwada, iso ti Dios tayo. Ket awanen ti kasken kuana. Natakwatan na ti entero adalan, ngagturong iti panakaawat, ket inted na ti kinasirib, ken iadipen na nga Israel nga ayaten na. Manipod idin, addan ti kinasirib iti rabaw ti daga, ket nagnaed iti sidong dagiti tattao. Ti kinasirib ket libro anakailanadan dagiti bilin ti Dios. Tilintek nga agpaot iti agnanayon. Agbiag ti amin amang salimetmet ken kuana, idinto amatay, dagiti mangpartaw iti sidong na. Tattao ti Israel, awaten yu ti kinasirib, ket magnakayong agturong itinadayag asilaw na. Diyo isuko ti dayaw, ken dagiti kalintegan yu iti sabali a pagilian. Nagasat tayo nga Israelita, tamu tayo, no aniya ti makayayo iti imatang ti Dios. Ti sao ti Apo. Apo, adaken ka, dagiti sao, ang makaited, iti biyag ngagdanayon. Apo daken ka dagiti sao makita iti biyag nga agnanayon. Tilinteg ti Apo na ananay, baro apigsa ti inna ipaay. Pudno ti sasawen na maipapan iti Apo, pagsiriban na dagiti nengneng a tao. Apo daken ka dagiti sao makita iti biyag nga agnanayon. Nalinteg dagiti alagaden nga intuyang ti Apo, maragsakan dagiti agtulnog kadakwada, na inkalentegan dagiti bilbilin na, ket ti isip ited na ti pannakaawat. Apo daken ka dagiti sao makita iti biyag nga agnanayon. Nasaya at ti panagdayaw iti Apo, agpaot ngagnanayon. Nalinteg dagiti pangiddeng na, ket kanayon nga awan idumduma na. Apo daken ka dagiti sao makita iti biyag nga agnanayon. Ad-adda ang matarigagayan ngem balitok. Uray balitok nga awan na ilalaok. Nasamsam itda ngem diro, wen ti puro adiro. Apo daken ka dagiti sao makita iti biyag nga agnanayon. Tumakder tayo.
O Diyos, tidiag sarday apapadwem ti bilang dagiti anak ti iglesyam, babaen ti panangayab mo kadagiti amin na pagilyan, ipay mo kadi asi-asi, tasalwadam madiagresat dagiti dinalosam, babaen ti danum ti bunyag, gapu ken Kristo nga pumi. Ti maibasa na daw ti libro ni Propeta Ezekiel. Nagsaukan niya ti Apo, kinunana. Tao idi nagdanaed kadagiti Israelita iti dagada. Tinulawanda babaen ti panagbiagda ken aramid da. En bilang ko ti aramid da anarugit. Imparikdak kadakwada tinakaro apong tutko gapu iti panagpapatay da iti uneg ti pagilyan ken gapu kadagiti nakitikitan aladawan apinang tulaw da iti daga. Dinusak ida gapu iti wagas ti panagbiag ken aramid da ket inwaras ko ida kadagiti gaggannaet a pagilyan. Ngem iti sadinuman a napananda imbabainda tinasantuan anagang ko gapu takuna dagiti tattao pinanawan dagiti atattao ti daga nga inted ti Dios da kadakwada. Daytoy ti gapuna a sinalaknibak tinasantuan anagang ko ta imbabain dagiti Israelita iti sadinuman a papananda. Ita ngarud ibagam kadagiti Israelita ti mensahek nga agapo a Dios. Saan agapo kada kayo nga Israelita nga ramidik daytoy nudikit gapo tinasantuan anagan ko. Tinulawan nyo iti tunggal nasyon anapanan nyo. Inton iparangarang ko kadagiti nasyon ti kinasantot tinaindaklan anagang ko tinagang ko at tinulawan nyo kadakwadang maamuan dadto asyak ti Apo. Daytoy ti sao ti Apo Dios aramating kayto abang ipakita kadagiti nasyon iti kinasanto. Erwar kayto kadagiti tunggal nasyon ken pagilyan. Ket isubli kayto iti bukod yu adaga. Warsyang kayto iti nadalos adanom ket madalosang kayto iti amin na kinitikitan aladawan ken amin anang tulaw kada kayo. Ikang kayto iti baro a puso ken iti baro nga espiritu. Ikatekto ti bimmato a puso yo ket sukatakto iti banang nga asi a puso yo. Ikabil konto ti bukod ko nga espiritu kada kayo. Ikagumaak na nuruten nyo dagiti bilin ko. Ken sa limitmitan nyo dagiti lintig ko nga inted ko kada kayo. Agnaid kayto iti daga nga inted ko kadagiti kapututan nyo. Da kayto dagiti tattao ket siyakto ti Diyos yo. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Kas iti panangbirok ti ugsa iti danum ti waig, kas tamet ti panangbirok ko ken ka, O Diyos. Kasi di panagbirok ituksa ti danong tiwaig, kastamet ti panagbirok ko ken ka, O Diyos. Mawaw ti kararwak iti Diyos, wen ti sibibiyag a Diyos. Kaanon to ti papan ko, panagdaydayaw iti sangwanan na? Kasi ti panagbirok tugsa ti danong tiwaig, kastamet ti panagbirok ko ken ka, O Diyos. Lumdaangak no malagip ko tinapalabas, idi kubuy kuyuga kadagiti mapmapan iti balay ti Diyos. Masansan idi nga ipangulwak ida, naragsak abunggoy a mangikankanta, ken mangipukpukaw iti pagdaydayaw iti Diyos. Kasi ti panagbirok tugsa ti danong tiwaig, kastamet ti panagbirok ko ken ka, O Diyos.
Yeg mo kadi ti silaw ken kinapudnom. Isuda kuma ti mangidalan kanya nga agsubli. Ijay siyon anasantuan at turod mo, ken iti templom apag naidam. Kas iti panagbirok tugsa ti danong tuwain, kas tamet ti panagbirok tuken ka, O Diyos. Iti kasta, mapanak tu iti altar mo, O Diyos, sika Diyos amang ted kanyak tirag-u ken ragsak. Agkantaak tu iti pagdaydayaw ken ka, adanggayan ti arpa. O Diyos ko. Kas iti panagbirok tugsa ti danong tuwain, kas tamet ti panagbirok tuken ka, O Diyos. Tumakderto. O Diyos, babaen ti dalan na tulang, insuro ken insagana na kami amang rambak ti misteryo ti panagtotoo, ipapatay ken panagungar ni Kristo. Ipaay mo kadi tamawatan mi tinaindaklan nga asim, tapno dagiti sagot amawat mi ti daytoy arabi. Patalgedan na tinamnamami, kadagiti sumangbaya para borong mo. Gapo ken Kristo nga po mi. Inday-dayaw ti Diyos, babandi pa ng kantatayo ti Gloria. Ito'y nasasakyan, kadagiti katawang na impagkimanganak na kenda. Ibunan nagkahan, itanong nagkapagpagbaban ka kadaydayan, ngay nagkahan. Yaman kang kenda, gapuigin ay nagkahan, kadaydayan. Gloria itigo, ikita nga
Jesucristo, kinasangwan, dati ako siksitay, di pangawa, yung Espiritu Santo, itinoy ang Diyos sa kumararag tayo. O Diyos, pinagranyag mo daytoy arabi, gapo ti gloria ti panagungar ti Apo. Tignayam kan ti uneg ti iglesyam, ti karirik na, ti pan nakaibilang mi nga anak mo, tapno tinapabaro abagikan kararwa, mairoknoy mi ken ka tinaimpaposwan na panagserbi, gapo ken Apo may Kristo nga Apo mi, iso ang makipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Taawan dua-dua nga amuyo nga dinabunyagan tayo ken ni Kristo Jesus, nabunyagan tayo met iti papatay na. Ngarud, gapo iti panakabunyag tayo, kadwa tayo ni Kristo na itanem, ket nairaman tayo ti papatay na, tapno ti kasta, kasi ti panakapagungar ni Kristo, babaen tinagloryaan na panakabalin ti Ama. Kastamet kuma ti panagbiag tayo, iti baro a panagbiag. Tano mairaman tayo ti papatay na, mairaman tayo tumet a mapagungar akas kenkwana. Ammo tayo at idaan na kinatao tayo, nairaman ken Kristo na ilansay ti krus, tapno madadael ti panakabalin ti managbaso labagi. Iti kasta, saan tayo kuma napadipen ti basol. Tano matay ti maysa tao, mawayawayaan ti panakabalin ti basol. No nairaman tayo anatay ken Kristo, mamati tayo ang mairaman tayo tumet nga agbyag ken kuana. Taan mo tayo na pagungar ni Kristo ket saane namatay. Awanen ti panakabalin ti patay ken kuana. Idi natay ni Kristo, natay anamin pinsan, ken maipaay ti amin, gapoy ti basol. Ngem ipaay na ti Diyos, ti agdama abiyag na. Kastamet nga ibilang yon natay kayo ni ti basol, ngem si bibiyag kayo ti Diyos, gapo ti panakikadwa tayo, panakikadwayo ken Kristo Jesus. Ti sao ti Apo. Alleluia, alleluia, alleluia. Agyaman kayo iti Apo, ta isod na imbag, ta agnanayon ti di agbalbaliw nga ayat na. Kunagarod dagiti Israelita, agnanayon ti di agbalbaliw nga ayat na. Pinagbalaygi na tayo, ti panakabalin na, wen tinabileg, apan nakabalin na iti gubat. Sa anak to amatay, no diket agbyagak, tapno ipakaamok dagiti aramid ti Apo. Alleluia, alleluia. Ti bato akasla awan serserbina, gain beleng dagiti agipat patakder, nagbalin ang kangrunaan na bato. Aramid daytoy ti Apo, anya na nakaskas daaw iti imatang tayo. Alleluia, alleluia.
Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Marcos. Iti nakalabasen ti aldaw a panaginana, gimmatang da Maria Magdalena, Salome, ken Maria nga ina ni Santiago, iti bangbanglo a pangsapsapo iti bangkay ni Jesus, iti agsapa iti lumgaken ti init, iti umuna nga aldaw ti lawas, na napanda iti nakaitaniman ni Jesus. Si asino ti kasautayo ang mangitulid ti bato ana isarra iti tanem. Pagsarsaritaan da iti addada iti dalan. Dakkel unay ngamin ti bato ana isulat iti tanem. Ngem idi kitain da ana laing nadlaw da ana ituliden ti bato. Simrek da nga rod iti tanem. Ket adda nakita da nga agtutubo a lalaki nga agtugtugaw iti makannawan. Ken nakakawes iti puraw. Nakigtot da. Di kay agboteng kinuna ti lalaki. Ammok asapsapulen nyo ni Jesus a Nazareno ana ilansa iti krus. Awan ditoy, nagungaren. Kitain nyo ti diso anang ikabilan da kenkwana. Ngem in kayo ibaga kadagiti adalan na agraman ni Pedro. Umunonan to ngem da kayo amapan iya Galilea. Makita yun to sadyay akas kinunana kada kayo. Iti kasta nagtaray dagiti tattao arimwar iti tanem, napalalo ti kigtot ken butengda, awan imbagbagada, iti uray si asino man, kasta unay ngamin ti butengda. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Agtugaw tayo. Kunana ti liturgy, ababalaengan a pagpampanunutan, ta nakatatidog dagiti na ibasa. Good evening. Lay bagatay mampay, alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia. Tunggal rambakan tayo daytoy Pasko ti panagungar. Tanugamin no awan pamati tayo ken Kristo a nagungar. Na nagbalin nga balo ni amin nga aramidan tayo. Uray ni Kristo, dagiti inararamid na, awan ti serserbi na amin. Daytoy panagungar na, ti alimpatok, wano kadakkelan ti panangiparangarang ti kina Diyos na. The greatest manifestation of His divinity is the resurrection. Kunana dayjay niya. Iso ti kadakkelan nga mangi parangarang ti kina Diyos na, iso ti panagungar. No awan ti panagungar, nagaawid tay kuman, awang kuman ti padi, awanen ti madre, awanen ti obispo, awanen ti kastoy, akadaeg ti pamati tayo. Kakanayon tayo nga ribribyon man, nanipod na iya sa inak itoy, sakbay ti pandemya, sakbay nga naaramid dahi ti akapilya, ijay tayo pala ang basketballan ti Sibilya, ribrib yun tayo nga i-discuss idin, anya dagiti pamanagnak na nagungar, umuna, empty tomb, awan nagyan, idi mapanda Maria Magdalena ken dagiti babae, awan nagyan di tanam, awan di bangkay, ngam kuna tayo haan nga umanay, gapota awanen, kaya nangasaon nagungaren hanga umanay, maikadwa, white cloth, di pinangbungon da kanya na idinatay at di jay nga nakupin kano intaray da di bangkay alangan mo nga labusam pay laeng alaeng di bangkay kaaglungsutan may kaalong aldawen
nakupin. Maikalo nga pamanaknak nga nagungar niya po, Isus ko na tayo, review tayo laang Anya DJ agtutubo na katakder. Gaputan na riwot, amoy ti sa unga na riwot. Hoy. Amoy ni sa unga na riwot. Nasipnget pay. Di gadhan da malasin no sinno DJ nang runa taunag ti pansyon. Kadi nasipnget pay, kunana jid dumarwar. Kahanda pa'y lamalasin, kuna dagiti ti interpretasyon da dijay, may kunana jida duma anghel agtatader. Kunana amok ti berberuken nyo kunana. Hoy amok ti berberuken nyo kunana. Dagam nasip nget pa. Hoy amok ti berberuken nyo. Hoy kunana. Nya ti berberuken me ni Jesus nga taga Nazaret, awanen imulin. Napahanen iya ingkay ipadamag dayjay ton. Diyay lalaki, pinanaknakan na, kunada nga hardinero, di sa bali nga version ti Ebanghelyo tayo kunana, ibagaman no nang ipanam, taing kami lanaan. Haan, nagaungaran kunana. Kunamo dagiti dumahan, dala na lasin ta nariwot pay, kat ni mulaeng Apo Jesus. Ni mang ibagbaga na laeng nga nagungar ngam isuna dayjay kunana. Maikalo dayjay nga pamanaknak nga nagungar. Ngam ti kaadwa kadakkelan nga pamanaknak ni Apo Jesus nga nagungar, i-review tayo laang amuyo da ito yan. No, awampay ti kabaw yo, tatinawon nga i-discuss tayo. Sigurado, oray ka dandanimat pumanaw ni Apo Ropon, antay dangdang gana. Anya ti kadakkalan na pamanaknak, Easter appearances, nagparparang kadagiti apostoles, nagparparang kadagiti taptao, kalpasan nagungar. Iso tinang validate amin nga imbagbagana, iso tinang nang panaknak amin nga ibagbagana. Iso di jay panagungar. Apay nga nagungar ni Apo Jesus. Kadag comment ijay YouTube kada basta dagiti nakapos page tayo no pa kunana. Father, i-discuss mo man kanya kunana. Diyan mo no, diyan malagip no taga anya day jay sir. Amin nga tao man nagbasol, kuno ni Apo Jesus katao, di nagbasol, kunana. Ay Jesus katidog nga discussion datoy, kuna mad. Kuna kanya na hanga umana di makatawon nga pa nag-discuss ta dito yung Facebook. Nga pa nang i-discuss ko, ngahan nga nagbasol ni Apo Jesus. Wan ata tao, kaamin nga tao nga man nagbasol. Diyos ko, saan pa nang ilawlawag ko tatta dato? Saan nga pa nang ilawlawag ko tatta dato yan? Diyos ko, nakahanga umanay. At damo nag-comment ijay, haan lagamin mga dijay i-discuss no di patyan. Kunana mo di may sa nag-comment, kunak nagaduti ko, makaammo kay idtang agsusubangan. Uray siya, kajak pa'y ma-i-explain. Haan ni Apo Jesus, kuna tayo, timmao, the word became flesh, sao timmao. Iso nga ni Apo Jesus, imay dito ilubong, adadwa naturana. Two natures of Jesus, anya dijay human and nagbayag kamot Apo na yung makaturturog dito bing nagsusulpengdan kani dati pay panagaliluya na darsam nauman dagiti naganak nga mangururay dagiti anak da at dadwa nga naturana ni Apo Jesus tao timmao nagbisin, nabannog, nagunget, inkawis na ti kinatao tayo, ngam, inkawis na ti kinatao tayo, inaramid na ti kinatao tayo, malaksid iti basol. Ninto pa'y Maria nga nangyanak ko na tayo, Immaculada Conception ka, na ilaksid pa'y iti basol. Niso nga ko na, one tao, ngam na ilaksid haan nga nagbasol oray nagunget ijay templo haan na intulok ang nagbasol iso daytay kung na dagitay umay agkonfesar kanya ka nagpungpong tutak haampay lang nga basol at agpungtot ta normal mga agpungtot tay nga ro normal mga agpungtot tay nga rod
Ngam nagpungtot ka, tadaham mo kayat, han na kayat nga sa uno automatic na nagbasol ka, no nagpungtot ka, nagsao ka, dakes, kimabil ka, inroroman mo, inlunod mo, dayayan ti bunga di pungtot. Ni Apo Jesus nagpungtot pa eh. Ngamaan niya tinang validate nga iso na, Diyos, anak ti Diyos, iso dayjay nagungar. No, at damatay kada kayo ta agungar, halaga kitaan, ipadas yuman. At damatay kada kayo ka agungar, halaga panaganan tayo tumat ti anak ti Diyos. Ngahan tumatayo na. Nga natay ka saka nagungar, saka maglanatay, kas lakin ni Lazaro, malagip yun ni Lazaro. Sino ni Lazaro? Kabsat da? Natay, pinagungar na impakita na bilag na akas Diyos, ngam in the end natay maglaeng. Kano padasan nyo matay, sa kayo agungar, kahaan kayon nga matayon, kastayon, aging gana nga 300,000 tatawon nyo, aging gana milyon, ay anak na kay ti Diyos kunaktaon. Kasjay, iso tinang validate di panagungar na, nga iso tinang panagnak di panagungar na manifestation of His divinity. Tikina Diyos na. Taawam met, awam pa'y met tinadamag tayo dito'y lubong, iso na pa'y maglaang tinagungar kadagiti natay, nga haanen nga, glorified body day jayan ni Lazaro, nga kabsat da Maria ken ni Marta, nagungar, ngam the same body day jay. Iso nga bagi dayjay ngam ni Apo Jesus glorified body nagungar abagi not bound of space and time kuno ana dayjayan. Haanen nga awan ti space and time nan, haanen nga matay kasi nagungar sa balikan niya na. Anya nga ro tinakapintasan nga pagpampanunutan tayo ti panagungar. Anya tinamnam mga inted na. Laglagipan tayo nga umuna isungod nga rin ang bakan tayo, panagtutuok, ipapatay, ken panagungar, panagungar na. Anya ti ibagbaga na ditoy, amin nga panagtutuok, addan tulatta, suyaab. Hindi mo? Amin nga panagtutuok, kunak, ay, sakto lagi, di mo Kaya amin nga pa nagtutuok, addan tulatta, ipapatay addan tulatta, panagunga. Awanin na mapakawan di baginan, di nagsuyaab. Lanapakawan ka. Amin nga pa nagtutuok, addan tulatta, panagungar. Dahil tilaglagi pun tayo. Amin nga suffering, problema, anyaman nga pakarigatan tayo, no italag tayo kini Apo Diyos, addan tulat ta panagungar. No antay man magunod dito'y abiyag, addan tulat ta panagungar. Dahil nagpintas nga itid na kanya tayo. Isugar nga rinambakan tayo ti panag... Kasano mga rinambakan nyo ti panagtutuok? Kasano mga rinambakan nyo ti simana? Diyan mo, ano kasano yung mga rinambakan na impapuso yung maglaang tata modern times. Kitain nyo. Kasano kumamot no indramatize tayo tata modern times. Tata agda mga panawin, hindi pa nagtutuok ni Apo Jesus. Idi sumrek, ijay Jerusalem, anya tinwagay wayda? Mo. Anya tinigganan tayo? Ramosan? Anya nagluganan na? Asnohan? Kano kumamo no tatta? Sumrek kumamo ijay Jerusalem, sumrek kumamo ti simbaan. Anya kumamo ti pagluganan na? Kurong-kurong ang bam. Anya mo ti itagay tayo? Cellphone, han? Dagtanin, haanan ang ramos, modern time, moderno nga rodain. Sumrek ni Apo Jesus, jay, wag ko nakapurong-puro, yan mo no sino driver naman.
No ni Dominic, uno ni Hasen, ang brrrr, kunana ka, imbes mga ikwada na kita, bulbulong ka, apo, cellphone mo, may video. Imay dame, laman pang reels, kung kuna. Ang mga ramos ta itag-ayon, cellphone mo tan. Kauwan, anya ko mamati, tatako madam mga panawan. Dito ni ka. Ni Apo Jesus, dinakalansan iti cross. Nagbibinunutan da. Draw lots. Nganyat atidog. Kunayo kumadya iit. Amoy nagbibinunot iit. Nagpipinigit kunayaw. Nganyat atidog. Nung babagim jat atidog. Laingatom ba't nga isaor akas tatap no amano ito umaala na. Pinigit nga rod. Datayo mga tatanak tres. Marungga. Tong it matan. Di pa nang nagtutong itan yung matabado ni Apo Isosan. Kabaruanan garudan, anya ti madamamot. Idi, kitain nyo niya, nagminatay da, anya ti naramid da iti tattao, nagdungdungaw, haan? Tinaramid da, nagdungdungaw, ay, kitain nyo, nagbaliw amin uray ti minatayan, di mat, idi ko dungaw, ay, anak ko, pamunto, dahi ti balong ko, tatamatan ka habang may buhay, medyo okay mata. Awang medong awan, ta amin mga nagminatay, da bogoy kini, kwa ti torda ti agkang kantan, dahi tayo matan ka, kung kunada mo, ijayan na ta. Dapay dancer na dyan. Ang kawan. Moderno nga rodan, awan ti dong nagbalinan nga. Video okay. So nga dama bugoy Aquino kin ni Mr. Torda paborito tayo. Dadajayan nga ka nga kumantatay mutan. Ay sos apo, anya pay nga rod. Kano tatakas, ano tayo, inimaginan tayo lang, kas ano nga ti pa nang rambak tayo, ti pa nagtutuok, ipapataygin pa nagungar na. Inpapuso tayo maglaang day jay. Imay tayo maglaang nga day tayo, kala ko matatarambakan tayo, ti pa nagungar, rini na tayo maglaang. Katikong kunana, kasanon Father, kaya mo na nalipatak mga biyernes, kanang nanganak mo latati karne, no di pamatim ka may karanukon ka di impyerno di umunakan. Kano nalipatan ka awanti, mga ibaga nga, amin nga mga ti karne ka mapanji impyerno. Haamot. No nailawan mo nangan isugarod nga hang excuse dagiti babakit, ay excuse dagiti babakit, ubing kada dagiti adda sakit na, mabalindalat ta mangan anya ti ibagbaga na jay. Ho! Ayat! Uray no haang ka nga nang nangan ti karne, uray nagpaspasting ka, no haam mo nga ammo ti agayat. Awan mama ay ti panagungar kanyam. Uray no impulupulom tada po di tarupam kada in sapli-saplit mo amin na katabuk-bukot mo no imot ka. Awan ti panagungar. Uray no hangkang nangan uray no hangkang mininom kada konta nagpasting ka ti arak kada anyaman dita. Ay sos, di ka nagpasting ti gura. Awan ba maay ti panagungar. Talaglagi puntay nga rod ti ayat ti Diyos. Isugarod nga isurot tayo, majay puso tayo. Laglagi puntay nga rod ti kinamanagayat na kanya tayo, rambakan tayo dayta, tapno makaungar tayo. Iso nga no da imimot mo, matay ka ti kinaimimot mo, agparabor ka mo, tumulong ka. No, da gurgura ta puso, matay ka iti deta aguran-gura, pamamakawang ka. No makatawan nga nakamisuot ka. Matay ka tamisuot. Madasang mat. Ngam na nalipatan tapos tisam Diyos ko pakawan ng haanan. Dayjay matimining na. Ang tatako ma. Genuine ka di dahi pa isam mo.
Us-usto ka di, ramramba ka mamati ka nga nagungar ni Kristo, ti pala salsalod-sodam ka, aging gatatadandani ka pumusayan ka, nagungar nga tanga agpaiso. Isumag ka nga maiturod mo, tihaan nga may makipagrambag ti panagungar, tatila pamatim ka aging nga natay. Isumag ka nga ham mo, may sakripisyo, ti may agrambag ti panagungar, tapaya, you have the doubt. At the question mark na di jay pamatim, isugurod nga awan pudno na di jar aramidem. Maup-upay ka, maab-abak ka, tapayaham mo gamin nga patsin nga nagungar. Kano nagungar ni Kristo ulo, kasi kakabagina. No hang ka mamati, di mabati kanto. No hang ka nga mamati, kapapanamto. Nalakakabsat ka iyawid yun ni Kristo nga nagungar, iwaragawag yun ni Kristo nga nagungar. Nanguro na ti panang iwaragawag, kas uri ka markaan tayo, tinagdadakil nga alleluya, tabalbalay tayo, ti alleluya, di di ayat mo. Ti alleluya, di di puso nga agayat. Ti alleluya na tayo, kati kinatangsit mo, kadaan kati kinapakumbaba, kabaro abiyag na ita. Di di ti alleluya tayo. So kita inyo, madlaw mo di rupa ti tao. No di tao kaagay ayat, nagranyag da rupa na. Ngano di rupa na, ay sus, kas lalapig-lapiglatan nga na nakakuruna ti sisiitan. Apaya, ay siyempre gura, imot, sadot, mannong it, mannugal, chismusa, anya mo pa, dagita. Anya pa di pa panam, sada ka pala pabasulan nga mangkukulam. Nya nga rod dito, biyag mo mo, di ka ag mo moryot mo ditan. Panagungar, marumok at, agbyag anawaya, dahi ti pudpud mo ang panagungar. Tumakder tayo para ti panakapabaro ti danom. Kakabsat dawaten tayo ti man nakabalin amin a Diyos Ama, ta ipaay na ti grasya na iti daytoy adanom apamunyag. Tapno dagiti mapabaro amayanat babaen daytoy adanom, mairanod da ken Kristo, ket maibilang da nga anak ti Diyos babaen ken Kristo. Agparinto man tayo para iti panakakanta ti litanya. Kasya na kami. Kristo, kasya na kami. Kasya na kami. Santa Maria nga ina ti Dios, San Miguel, agpaasina dakay amin yang Angeles ti Dios, San Juan Bautista,
San Jose, San Pedro, ken San Pablo, San Andres, San Juan, Santa Maria Magdalena, San Esteban, San Ignacio de Antioquia, San Lorenzo, Santa Perpetua, ken Santa Felicidad, Santa Ines, San Gregorio, San Agustin, San Atanasio, San Basilio, San Martin, San Benito, San Francisco, ken Santo Domingo, San Francisco Javier, San Juan Vianney, Santa Catalina de Siena, Santa Teresa de Jesús, San Juan Diego, San Lorenzo Ruiz, ken San Pedro Calungsod, Santo Anibale, Maria di Francia, na kayo amin sa santos, ken sa santas ti Dios. Apo mga sika, ispalena ka, iti amin na dakes, ispalena ka, iti amin abasos, iti agnanayon na ipapatay, ispalena ka, gapu ti panagbalin mo a tao, ispalena ka,
Gaputi papatay, ken panagungar mo. Gaputi panakaibok ko, ti Espiritu Santo. Kaasyan na kami, Ama nagbasol. Apunin itanarap, babaen ta grasya, pasantuem ka daytoy adano, amang ipaay ti baro a biag, kadagiti anak mo, babaen ti bunyag. Jesus, anak ti sibibiyag a Diyos, Kristo, denggen akam kadi. O Diyos, babaen ti di makita abileg mo, mamataod ka, kadagiti nakakaskas daaw abambanag. Babaen kadagiti sinyal ti sakramento. Babaen dagiti nagduduma awagas, insaganam ti danom a pinarswam. Tapno ipamatmat mo ti grasya ti bunyag. O Diyos, idi punganay ti lubong, nagamampayag ti Espiritu mitirabaw dagiti danom. Tapno oray pay idin, at daanin ti danom, iti pan nakabalin amang pasanto. O Diyos, babaen day didakkel alayos. Impakpakaunam ti itataod ti baro abiyag, iti kasta babaen ti misteryo, ti isumet la adanom, mailadawan ti panagpatingga, ti panagbasol, ken ti panangrugi, ti panagsipnget. O Diyos, pinagbalasiw mo iti taaw analabaga, dagiti anak ni Abraham, ket nagnada iti namaga ataga, tapno isalakan mo ti ili anapili, manipod ti pannakatagabo da ijay Ehipto. Ket iladawan na dagiti tattao anabunyagan. O Diyos, binunyagan ni Juan ti anak mo sa jay karayan Jordan, ket bimmabaken kuana ti Espiritu Santo. O Diyos, pinsuak ti danom kendara iti bakrang ni Kristo, idi asibibitin iti krus, kalpasan ti panagungar na, binilin na dagiti disipulos na, in kayo nga rod kadagiti amin na tattao, iti amin a lugar, ket pagbalinen nyo ida nga adala, bunyagan nyo ida, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kitaem kad apo ti iglesyam, ket ilukat mo ken kuana ti ubbog ti bunyag, abo mabakuma, iti daytoy adanom ti grasya, ti bugbog tong nga anak mo, babaan ti pannakabalin ti Espiritu Santo, tapno ti tao anaparswa akalanglangam, ket nadalusan babaen, ti sakramento ti bunyag, manipod iti amin abasol, ket maikari a magipagungar iti biag kadagiti, kaipaspas ngay nga anak, babaen ti danom, ken ti pannakabalin, Espiritu Santo. O Apo, babaen ti anak mo, bumaba ka kumaiti daytoy adanom, ti pannakabalin ti Espiritu, tapno dagiti amin, itanem ken Kristo, babaen ti bunyag, magipagungar danto ken kuana, iso ang makipagbiag ken ka, ken magipagari ken ka, ken ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana.
Masindihan dagiti kandela. Da kayo adandanom, daydayawen nyo ti Apo, ibunan nagyo, ket itanok yo iti agnanayon. Tumakder tay amin. Pannakapabaro dagiti inkari tayo idinabunyagan tayo. Kakabsat iti bunyag na iranod tayo ti panagtuto ok ipapatay ken panagungar ni Kristo tapno makipagungar tayo tumet ken kuana iti baro abiyag. Ita nga igibos tayo dagiti na insengpetan nga aramid ti Kwaresma. Pabarwen tayo dagiti karkari tayo idinabunyagan tayo. Ket ikari tayo at alikodan tayo ni Satanas ken dagiti aramid na. Ket agserbi tayo iti Dios iti sidong tinasantuan ken nakatolikwan nga iglesia. Ngarod sa ludsodek kada kayo. Paglikodan nyo metlaeng ni Satanas. Paglikodan nyo metla dagiti aramid na. Paglikodan nyo metla dagiti pangawawis na. Mamati kay metlaeng ti Diyos Ama aman nakabalin amin anamarswa iti langit ken daga. Mamati kay metla ken Hesus Kristo abugbugtong nga anak na impas ngay ni Birhen Maria nagtutuok ket na itanem nagungar kadagiti natay ket agtugaw iti makannawan ti Ama ket makipagturay ken kuana. Mamati kay metla ti Espiritu Santo ti Santa Iglesia Katolika ti panagrinnanod dagiti sa santos, ti pannakapakawan dagiti basbasol, ti panagungar ti bagi ken ti biag nga agnanayon. Mannakabalin amin a Dios nga Ama ni Apo tayo Hesus Kristo, ti mannakabalin amin a Dios nga Ama ni Apo tayo Hesus Kristo, inted na kada tayo ti baro apan nakayanak, babaen ti danom ken ti Espiritu Santo, ken ti pannakapakawan dagiti basbasol tayo. Sapay kumatababaen ti grasya na, pagtali na iden na tayo, iti sidong ni Hesus Kristo nga Apo tayo, agingga iti biag nga agnanayon. Amen.
Iti daytoy na daig arabii, ti rabii dagiti amin arabii. Apan ang paspasungat tayo tinaglorya na panagungar ni Apo Esos, agdawat tayo iti ama tayo ana ilangitan, tapatibgaran na ti pamati tayo ana irot, ana iramot ti panagungar ti Apo, kat kuna tayo iti tunggal panggep, Apo pagtaingem ti anak mo kada kami. Naisaknap ti simbaan iti sangalubungan, babaen ti mensahe ti panagungan na po Jesus. Maituloy kumaamakap, may kasaba, dahito na imbag adama, ket dumanon ti amin as huli ti lubong. Kumararag tayo. Apo pagtaingem ti anak mo kada kami. Inturong ti Espiritu Santo dagiti apostoles, iti panangikasabada, iti nagungar nga apo, iturong kumamet ti Espiritu dagiti misyonero iti panakirano da iti naimbag adaman. Kumararag tayo. Apo. Inawat dagiti nabunyagan ti pamati, anay ramot ti nagungar nga apo. Maibiyag kuma ti pamati kada tayo, amin ang nabunyagan, babaen ti sao ken aramid tayo, kumararag tayo. Apo pagtaingem. Agpaay kadagiti sanpay anamati ken mamati ken Kristo, silawan kumayda ti Espiritu Santo, tapno aklunenda ni Apo Jesus, iti biagda, ket awaten da nga isu ti Apo amang isalakan. Kumararag tayo. Apo pagtaingem ti anak mo kada kami. Agpaay kadagiti Hudyo, isuda nga imuna nang ipakaamuan ti Dios ti kinasya sino na. Maragpad da kuma ti kalkalikagumanda at alinaay ti biyag, babaen ti mataginayo na kapya, iti aglawlaw ti pagilyanda, kumararag tayo. Apo pagtaingem ti anak mo kada kami. Agulimat tayo tayo matdawaten dagiti bukod tayo apangge. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakapsat tayo, di mawat ti tulong tayo, may karkararag kadakwada. Amami ana ilangitan, pinagasat na kami babaen ti papatay ken panagungar ti anak mo. Pinarmek na ti patay, ket insubli na ti biyag kada kami, ket maikarikam man yan nga iti ayat mo, ita ken ti agnanayon nga awan ti inggana. Maidep dagiti kandela, aramidan tayo ti panagdatol.
Kumararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagiti adaton tayo makaiayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. O Apo awatem kadi dagiti karkararag nga kendaton dagiti tattaom tapno babaen ti pannakabalin mo. Ken di pannakaisalakan mi anairugi babaen ti misteryo ti panagtutuok ipapatay ken panagungar ni Kristo. Ipaay na ti agnanayon apan nakapagasat mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno na may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ibunan nagmi Apo dagiti pakaidaydayawam ngem nang runa unay iti daytoy arabii apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi. Tani Kristo ti pudno a kordero amang ikat kadagiti basbasol ti lubong. Babaan day di ipapatay na pinarmet na ti ipapatay mi. Kat babaan day di panagungar na insubli na ti biyag kada kami. Kat ita agragot ti nga lubungan iti pan nakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar. Ket dagiti met pan nakabalin ti langit ken bonggoy dagiti angheles ikantada ti imno ti pan nakaidaydayaw mo ket kunada adi agsarday. Santo, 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 Dios nagbibigay, apat sa langit napnuday Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo, ta espiritom amang pasanto, kadagitoy adaton. Tapno pagbalinam, gati paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi, a Heso Kristo. Iso idi sakbay ayawat na asiaayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy tada ito'y tibagik iso may yawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darat ti baro ken nagnanayon na tulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tattao tapno mapakawan dagiti basbason aramidan yo daytoy apang ilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pammati. I krus mo kening kapatatungan
malubog, isang di krus mo, kenin ka paabunan, hinakamin sa lakas sikang imanong, isang itingarod pa ng ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken katempay mo amay kari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka dawaten mi apo tada kami makirano diti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan kat parayrayom ti ayat na ana Diyosan. Laglagi pemmet ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi pimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag ket magiranod kamto ken inggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ninagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga makikadwa kamto kadmet kadakwada ang mangitantanog ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo. Ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka man nakabalin nga ama, ti amin na dayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag, nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Suli
suketi salakan makam tekiti Isalakan nakam kadi apo iti amin adakes, itdam kadi asya ayat ti kapyam iti onos ti panagbiag mi, kat babaan ti tulong taasin, ilisin na kami akan kanayon iti basol, kat ikanawan na kami iti amin ariribok, kabayatan ti panangururay mi iti kinagasa tanam namain mi, ken iti yaay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi Jesu Kristo, kinunam ka dagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapukan niya, tited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbaba, siraragsak, ken nagungar a puso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin, kapya, kapya, kapya. Hadtoy ni Apo Jesus, hadtoy ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may kari nga umay kakanya, ngam ti may salaeng nga sao, mapaimbagton to'y karar.
Kumararag tayo. Apo, ibukbok mo kadi kada kami, ti espiritu ti ayat mi, taimbaon mo, itaimbag mo, ti panakaika kasim, kadagiti tinaraunam, babaen da iti asakramento ti panagtutuok, ipapatay ken panagungar ni Kristo, iso nga agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Sakbay, agtugaw tayo apo, sakbay ti pamindisyon, pagyamanan tayo man, dagiti amin nga nagsaksakripisyo, apo, manipod pa idi Domingo, ti pamsande tayo, dagiti nagaramid ti pagistasyonan, dagiti nagsakripisyo para ti istasyon general tayo, dagiti nagiburay, iti 7 last word, dagiti nagsaksakripisyo para iti panakapapintas ti simbaan, dagiti mother butlers, tata dagiti nagchoir, dagiti nagararkos, kadagiti nagdikdikorar apo, amin nga nagsaksekripisyo, tenyaman nga wagas, dagiti nagipatulod ti tulong na, agraman dagiti sabong tayo, ala ni Apo Diyos ti manggunggo na kada kayo amin apo, ni Apo Diyos ti mangsubad, kadagiti saksakripisyo tayo, kadagiti ngaramrambak tayo, kang runaan nalaunay, no addaan ti ayat, adda ti panagungar. Sakbay ti pamindisyon apo, ti schedule tayo into no bigat, regular Sunday schedule apo, kalpasan da ito na santon amisa, aramidan tayo ti rambak ti panagsabat, dapo Santa Maria ken ni Apo Jesus anagungar, babaen ti panangrambak, dagito nga ubing, dagito anak tayo, tumakder tayo. Ti Apo adda ko mga kada kayo. Agdumog tayo taawaten tayo ti pamindisyon. Ti man nakabalin amin a Diyos, bendisyonan na kayo kumaitangal daw ti panagungar. Iti kaasi nasa lakniban na kayo kumaiti amin abasol. Isubli ti Diyos kada kayo ti agnanayon abiyag, babaen ti panagungar, ti bugbugtong nga anak na. Sapay kumataparaburan na kayo kadagiti di mapukaw agonggo na. Itatanasong pot yun, di panangilagip yun, di panagtutuok ti Apo, ket ramrambakan yun asiraragsak ti panagungar na, sapay kumatababaan ti tulong na, makadanon kayto kadagiti ramrambak ti agnanayon aragsak. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, agbati ken bumabakit agbati kumang agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti na Santo na Misa, intayon iti ayat ti Apo, Alleluia, Alleluia. Ita aramidan tayo, ti rito ti panagsabat, nagito nga anak tayo. Nagtugaw tayo apagbiit Apo. Goyaon tayo dagiti anak tayo. Na isagana yo dagita cellphone yo. Why? Video yo dagita anak yo.
gloria na. Manipud langit ken daga, Alleluia. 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 Ikakaasi na kami ti Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Dati na Diyosan nga anak mo, ni Kristo nga Apo tayo. Alleluia, alleluia, alleluia. Panes mo iwaksim o ina. Alleluia. Panes mo iwaksim o ina. Alleluia. Nagungaren kas kinuhnana. Alleluia. Nagungaren kas kinunana. Alleluia. Agragragsak Maria. Alleluia. Agragragsak Maria. Alleluia. Reina ti langit, agragragsak ka. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia. Reina ti langit, agragragsak ka. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia.